Unidos a Cristo, con amor a nuestra mística, podamos vencer con humildad, trabajo en equipo, fortaleza. ¡Dios! ¡Por mi escuadra! ¡Para que esta antorcha sea la luz que simbolice la unidad con Cristo! ¡Navidad! Ay, no te vas a ¡Por mi quemar, escuadra! Carrizo. ¡Para que la fortaleza y la humildad la acompañe hasta el final! ¡Corsarios! Para que de la mano de Cristo formemos verdaderos líderes cristianos. ¡Cosacos! ¡Por mi escuadra! ¡Tengan sus colores por siempre! ¡Vikingos! Yes! ¡Bravo!